Гарсмадынхаа дэргэдэ уулзая. Тэрэ басаганһаа яг одоо зүрхэ сэдьхэлээ татажа аб. Умардын буряад хүн шамда таарахагүй. Би эрхэтэйд хайрлаха болоно. Дангина! Тэрэ хүүгэдые олжо, Лиглигийнхэндэ ирүүлхэ хэрэгтэй юм байна. Мангамжта сайн бариарай. Ехэ хэмжээнэй шэнэ кино түсэл бэелүүлгэдэ Монголой болон Буряадай зүжэгшэдэй холбоо харилсаан бүришье бүхэжэбэ. Монголой эгээл томо UBS Media Holding Буряадай ододой хабаадалгатай «Дангина» гэһэн уран һайханай фильмтэй танилсуулба. Кинонойнгоо премьерэдэ ерээд байхадаа бидэ ехэ баяртай байнабди. Тиигэбэшье ехэл һанаагаа зобонобди. Энэмнай һайн гараба гээшэ гү, олон ехэ ажал хэгдээ гээшэ ааб даа. Бидэ кинодо буулгаһанайнгаа һүүлдэ хэдэн жэл үнгэрбэ. 2022 ондо Буряад Уласымнай 100 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан Балхажов Захирал ерэжэ, эндэ кастинг үнгэргэһэн байгаа. Тэрэ сагһаа хойшо олон-олон кинонуудые ябуулһан зон олон. Харин Балхажовнай энэл киногоо гоё болгохо гэжэ ойлгостой байхын түлөө энэ юумэ ехэ ажал хэбэ гээшэ ааб даа. Домог суута хоёр отогуудай, уһанай болон талын буряадуудай хоорондохи дайн тухай эпическэ үльгэр энэ фильм дотор харуулагдана. Тэгээд киноны гол агуулга бол хайр, утаа хорсол, энэ хүмүүний ертөнцид байдаг янз бүрийн л одоо зам байдал, амьдрал дунд гарч байгаа зөрчлүүд, энэ бүхнийг бол орчин үеийн нийгэмд одоо илүү их ойлгуулах, өнөөдөр хүн төрөлхтний энэ хүн хоорондын харилцаанд бий болдог олон юмнуудад бас энэ киногоороо бас тийм зөв, сайхан зүйл, хайрын тангаар гэдэг зүйлийг илэрхийлэхийг юм зорьсон ийм бүтээл юм байна. Олон зүжэгшэдтэ энэ түсэл ехэ хэмжээнэй кино буулгалгада түрүүшын дүй дүршэлынь болоо. Мүнөө ехэ томошог кинодо, томо ажалда, томо кинокомпани яагаад ажалаа ябуулнаб, яагаад хүн бүхэн хүдэлнэб, художник юумэнүүд, костюмернүүд, не знаю, бүхы хэр профессиональнаар хүдэлнэб гэжэ шэнжэлжэ, ойлгожо, хаража, хадуужа байхада ехэл һонин байгаа. Тусфильм 2022 оной зун Монголой Хэнтэйн аймагта буулгагдаа. Зүжэгшэдэй бүлэг хэдэн һара соо үе сагай оршон байдалда сүм орожо, тусхайтаар баригдаһан һэеы гэрнүүдтэ хотодо ажаһуугаа. Монгол буряад арад зон аха дүү болоно гээшэ ааб даа. Тиигээд Монгол сайхан орондо манай буряад тухай кино буулгахадань бидэ ехэ баяртайбди. Тиигээд лэ, иигээд лэ саашадаа лэ иигээд лэ харилсаатай, бэе бэеэ үргэжэ, бэе бэеэ дэмжэжэ, һайхан кинонуудые буулгажа, зүжэгшэд танилсажа, иигээд байхада гоё байна. Тиихэдээ баһа бэе бэеһээ һуража, бэе бэедээ юумэ андалдажа, иигэжэ даже энергиэрээшье андалдахада ехэ туһа. Зохёохы бүлэг тусфильм ород хэлэн дээрэ оршуулхаар түсэблэнхэй. Тиимэһээ Буряадаймнай харагшад һайын сагта энэ ехэ эпическэ драмада дуратай зүжэгшэдөө томо экран дээрэ хараха аргатай байха. Намсалма Борбонова, Буряад ТВ, Монгол Уласһаа.